इधर आने का वजह हम लोग एनएफएनएस जो है, all India organisation, जो सेपरेट स्टेट के लिए मांग है, ये इसमें मीटिंग है कल, एग्जीक्यूटिव मीटिंग है, इसलिए सब all the constituents of NFNS is being here for executive meetings. यहाँ मतलब किस किस चीज़ के बारे में बातचीत होगा? Especially the meeting will be on separate state, separate state. Tripura land है, बोडोलैंड हो, तो गोरखालैंड हो, ये सब मिलके हम एनएफएनएस जो बने, इसमें एग्जीक्यूटिव मीटिंग है। और we will decide the future course of action in the executive meeting. इस एग्जीक्यूटिव मीटिंग में कुछ रिफॉर्म होने वाला है आप लोगों का committee की? Committee, it will be decided in the executive meeting. Hopefully there will be some changes. Chini swkangni simi chongjak, chini NMNS bai IPFT ni kwthalaijak salsani convention khnangwi tongo. Norok jotono sai mano, NMNS wngkha National Federation for New State. All India o joto je state rokni bisingo alka haste sannairok, oborokni twi je kaisa bodol, oborok wngkha NMNS. O NMNS bai IPFT ni kwthalaijak kaisa convention salsa chini 23 tarikh o, mane khwnao Dasarath Deb Memorial Hall o wngna nai tongo. O program no rwksaino chini NMNS ni netritwo rok kwbangma state ni miyani simi phailai tongo. Tini phainai chini NMNS ni Vice President, Garo Hills ni, Garo Hills Autonomous District Council ni tabukni Deputy CEM Nikmen Chandra Marak, tei chini Sudip Pradhan, mane khoroksa chini je NMNS ni khoroksa adong. Hingke atwi hai kheno chini Delhi ni hoito je flight 15 o jaga bo chini NMNS ni General Secretary Sanyal bo phainai, tei bini logi rogo tei koyekjon tongnai. Hingke atwi khe chwng jotono naising laijak. Hingke aboni bisingo tei kaisa kok hwnkhe khwnao chini party bai NMNS ni program wngnai, aboni pore 24 tarikh o sudhumatro NMNS ni kaisa executive body ni meeting ni o jaga o kwtal khe executive committee khajaknai NMNS ni. Abo wngna thang tongo State Guest House o. Hingke o program no rwksawi no, o dui din program rwksawi no tini miya chini NMNS ni president Monish Tamang sir sok paikha. Hingke tini o tei baki rok sok paikha, tei khwna sok painai. Atwi khe chwng borokno lamsoknai hinwi no tini o jaga phaijak. Convention ki abo state level da na national level ni? Na, actually, convention obo IPFT ni joto protinidhi rok tongnai, ekmatro chini je leaders rok ba NMNS ni jara protinidhi rok, borok bongni je supporter rok phaiya, ekmatro sudu leaders rok simi phainai. Borok o jaga o, tini o jaga as a invitee member hisabe borok manjaknai. Oro ke committee reform rok da khaijaknai na agini haino da tongnai na sudu? Na, chini je party ni abo to chini sangathanik matter hai se. O jaga o chini sangathanik ni kok salainai ba NMNS ni je protinidhi rok phainai, bongni thani chini party no chari tisana bagwi borok je message rok chwng khnanai, ba obono rwksaino bwskang dini je samung rok chwng khe sab sablainai. Hinkhe je NMNS ni je program hinkhe abo sombhoboto jodi bo NMNS executive committee ang kwrwi, haiphano chini thani je khobor je NMNS borok o jaga o bongni sangathanik je rod bodol bo khailainai, hoitoba president secretary ba bongni je miyad paima pore jeto generally wngo, oborok borok khailainai, abo State Guest House wngnai.